Waktu dan tempat kamoe persilahkan kepada Abu yang dimuliakan Allah. Kepada Abu kamoe persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée tanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Kemudian, kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram kepada Al-Mukarram gurée geutanyoe bersama Abu Imum Syik dan gurée-gurée kamoe lagée nyang ka tadeungoe neubimbing geutanyoe lé Al-Mukarram nyang ka neunyatakan segala hal-hal lé gurée geutanyoe dan kata-kata penghormatan ulôn tuan, kata-kata ketakziman ulôn tuan kepada seluruh gurée-gurée kamoe dan gurée aneuëk kamoe, seluruh gurée kamoe nyang ka meuhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada Bapak dari Muspika dan Bapak KUA, Abu Imum Syik Khatib Masjid, teungku-teungku geusyik dan teungku-teungku imum, tokoh-tokoh kamoe dari masyarakat, ureuëng-ureuëng tuha kamoe, dan seluruh hadirin dan hadirat yang jamaah pengajian Tastafi yang ulôn muliakan. Bak zameun nyang bacut nyoe, geutanyoe taulang beuet. Ileumé nyang wajéb tabeuet, wajéb taulang nyang fardhu ain lhée boh. Nyang peurtama, ileumé tasawuf, keudua, ilmu tauhid, nyang keulhée, ilmu fiqah. Syarat atau jih meutuka-tuka hana masalah. Nyang peunteng, lé tanyoe lhée boh ileumé nyoe wajéb beutabeuet. Nah, nyang peurtama meunyangkot deungon ileumé tauhid. Deungon tabeuet ileumé tauhid nyoe, takuri Allah. Nyang keudua, ilmu fiqah, cara beuribadah, syarat dan rukun, peureulée dan sunat. Deungon tabeuet ilmu fiqah nyoe, taturi hingga tateupeue amal ibadah nyoe peue sah atawa hana. Nyang keulhée, ileumé tasawuf. Karena deungon tapeurgunakan tabeuet ilmiah tasawuf nyoe, walaupun amal teuh bacut, tapi beumakna di sisi Allah. Na kadang-kadang ureuëng peugah bah dua peue mantong tabeuet, geutuléh bak bak jalan bah tabeuet tauhid ngon tasawuf mantong. Tabeuet ilmu fiqah nyang ka beubala beubahaya. Karena cara peubuet musti deungon ilmu fiqah. Nah, karena di antara laén dalam ilmu fiqah nyoe geutuléh watée taneuk peubuet ibadah sembahyang. Teuntée geuseubut kitab Taharah di Kitabut Taharah. Jadi, lé geutanyoe nyang ka tabeuet cara dalam Al-Quran nyoe, na huköm, na kon huköm. Nyang geukheun huköm khitabullah, nyang sangkot paut deungon buet geutanyoe mukallaf geukheun huköm. Jadi, ayat Quran nyoe kon bandum huköm. Nyang geukheun huköm na khitab taklifi, na khitab wad'i. Toh keu miseue nyang khitab taklifi, peureulée, sunat, mubah, hareuem, makruh. Umpama jih, dinyatakan lé Allah, ayat Allah, "Wa aqimus shalata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in." Allah Ta'ala neuyue peudong seumbahyang, neuyue tunaikan zakeuet. Jadi, watée ka neuyue seumbahyang, nyan rukon seumbahyang 13, nyang peutama niet hingga abéh tudoe saleuem. Tapi, nyan geukheun peurintah nyan nyang beurupa nyan wajéb khitab taklifi. Tapi, nyang keudua khitab wad'i. Khitab wad'i nyoe seubab, syarat, sahih, fasid, mane. Kon ban geuyue seumayang ban galak droe teuh. Jadi, khitab huköm seumbahyang nyoe dan laén-laén huköm limong boh rukon Islam ateueh geutanyoe nyang ka mukallaf, ka trok umu, nyang ka balek, beurakal, nyan hinan keunong huköm Allah, peureulée, sunat, mubah, hareuem, makruh. Nyang keudua bunoe khitab wad'i. Kon ban tabuet seumayang ban galak droe teuh. Ilôn meunyoe peurintah Allah, meunyoe leuhô geuyue poh 10 lôn takat laju. Yakin tu that-that kubuet di peurintah Allah. Nyan bék geukheun preh deungon seubab. Kiban di antara laén geuatô lé Allah, "Wa iza qadaitumus shalata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum, wa iza tma'nantum fa aqimis shalata, innas shalata 'alal mu'minina kitaban mauquta." Tacok ujong lanjut, meunyoe meunan, seumbahyang nyoe ibadat punya watée. Ya, di antara sebab wajéb seumbahyang, seumbahyang nyoe neupeugah lé Allah ibadat punya watée. Jadi, di antara khitab wad'i preh seubab jih. Meunyoe bak seumayang teuh, ka luhô, ka asar, ka maghrib, ka isya, ka suboh. Meunan cit bak zakeuet, preh seubab. Ka trok thon, ka trok nisab. Jadi, nyan geukheun khitab wad'i. Nyang keudua, syarat. Syarat-syarat seumayang, beusuci daripada hadas dan najis. Suci daripada hadas, najis kon seumayang. Tapi hana sah seumayang, hana jisuci pada hadas dan najis. Lagée seumayang cit bunoe deungon asbab. Cuman, nyang geunyatakan bunoe meunan lé Allah. Geunyatakan lé Nabi bak malam beuklam mi'raj Rasulullah u langét nyang tinggi. Malam nyoe suboh hana neuseumayang, gohlom troh gurée, hingga luhô troh Jibril neutreun bak awai watée. Jadi, meunyoe dalam ayat bunoe mutlak. Jadi, deungon keunyataan neupeunyata watée lé Rasulullah, uroe nyang peutama neutreun Jibril bak awai watée. Uroe nyang keudua neutreun Jibril bak akhé watée. Keucuali Maghrib, jeuet Maghrib nyoe watée nyang saboh. Nah. Jadi, meunyoe nyan, nyan geuseubut lagée nyan, kon nyang kheun ilmu fiqah. Syarat-syarat seumayang beusuci pada hadas dan najis. Teumasok hadas ubeut dan hadas rayeuk. Toh di antara watée takheun lam kitab, walaupun kitab cukup ék, cukup ubeut, kitab ulam, kitab jaweueb, kitab ubeut, Matan Takrib, Safinatun Najah, ban kheun fardu wudu, padub boh fardu wudu, padub boh fardu wudu nyang ka tapeugah. Nah, nyang peutama, niet. Nyang keudua, rhah mu. Nyang keulhée, rhah dua jaroe hingga dua sikét. Lheueh nyan, sapoh ulée. Nyang lheueh nyan, rhah dua gaki hingga dua mata gaki. Nyang lheueh nyan, meunan teurtib. Nyan peue? Watée mangat, watée mangat deungon bu di ulama geupeugah-peugah nyan huköm. Keu nyang soe nyang atoe nyan soe keu Allah. Bék tapike kitab dan buet ubeut nyang ata geukik-kik ulama, ata na nyang ladôm beungéh ulama, nyan kitab ulama peugah. Kon. Dasar jih peureulée uduk nam peukara. Nyang peutama Nabi neumarit, "Innamal a'malu binniyat." Nyang peutama beuna niet. Lheueh nyan rhah mu, soe pang teumeung rhah muka lé ulama. Dinyatakan keudroe nyan keu Allah Taala, "Wa iza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq, famsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain." Jadi, meunyoe nyan dak kitab that-that, nyan meunan geupeugah kalam Allah, hadis Rasulullah. Meunyoe meunan kitab nyoe kon atra meunan sinya. Kujit, jeuet kitab nyoe beugeupeugah lé ulama. Kuota peutama niet, karena kheun Rasulullah, "Innamal a'malu binniyat." Nyang keudua, kheun Allah Taala, meunyoe taneuk seumayang, cara beuna teuwudu. Dan lheueh niet, rhah mu, lheueh nyan, rhah dua jaroe hingga singkée. Lheueh nyan, sapoh ulée, seubahagian ulée, lheueh nyan hingga rhah dua gaki, hingga dua mata kaki. Meunyoe meunan, nyan kitab walaupun ubeut, hadis Rasulullah, lé ulama cuma neupeugah nyang Quran nyoe hana ganggu-ganggu. Nyang duek lé ka 1400. Padub? 43 Hijriah tambah 13, treun Quran nyoe jeuet 1456 thon ka. Meusaboh uroe hana jeuet tambah. meusaboh huruf han jeuet ku. Meunyoe nan asoe Al-Qur'an nyoe geupeugah lom kitab. Meunyoe kitab nyan ilmu fiqah nyang meunyangkot keu payah bak tapeubuet. Meunyoe kitab tasawuf peugah akibat dan gét até. Nyang meunyangkot deungon ilmiah tauhid nyang ayat nyan geukheun tauhid. Nyang meunyangkot deungon payah peubuet geukheun fiqah. Nyang meunyangkot keu peugah akibat geukheun tasawuf. Ban lhèe macam nyoe dalil jih Quran dan hadis. Ék na ragu teuh keu mantong ureueng kab, ureueng beukat fiqah? Tiga nyan bah tasawuf ngon tauhid mantong geubeukat fiqah. Ban teuka fiqah, soe tarekat, tarekat Quran dan hadis. Nah, meunyoe meunan, lhèe boh ilmu nyoe fardu ain. Ilmu tauhid fardu ain. Ilmu fiqah fardu ain. Ilmu tasawuf fardu. Meunyoe ilmu tasawuf peugah akibat. Umpama jih, dalam kitab bunoe, meunyoe menyangkut deungon peurintah payah tapeubuet dan syarat payah peubuet geukheun ilmu fiqah. Ilmu nyan geupeugah akibat. "والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون." Ureueng nyang tem beriman, geutem peubuet amal nyang saleh, ureueng nyang singoh di uroe kiamat geupeuudeb keumbali lé Allah, geuteutapkan dalam syeuruga seulama-lama. Nyan ayat nyang peugah lagèe nyan geukheun ilmu tasawuf. Ya, rukun ureueng nyang beriman. Padub boh rukun iman bunoe? Nam, nam boh. Wajéb tameuiman keu Allah, keu Rasul Allah, keu kitab Allah. Pulang, wajéb meuiman keu malaikat Allah, wajéb tameuiman keu uroe kiamat. Singoh di uroe kiamat, soe nyang taat Allah akan geubri syeuruga, soe nyang maksiat keu Allah akan geubri neuraka. Ya, sehingga geutanyoe na takheun, na takalon ka syeuruga nyan? Na tangieng ka neuraka nyan? Na tapatéh na syeuruga nyan? Pakon? Karena soe peugah na nyoe, droe geuh Allah. Pat peugah lam kitab droe geuh Allah. Meunyoe meunan, Quran nyoe kitab Allah, kalam Allah, peuraturan Allah. Neupeugah keu droeneuh Allah, Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب, inilah kitab, nyan Al-Quran. لا ريب فيه, hana ragu bacut pih, menjadi peutunjuk bagi geutanyoe ureueng nyang muttaqin. Nyan rukun iman nyang keulhèe, wajéb peucaya keupada kitab. Berarti meunyoe ureueng bèk kot fiqah, ka geubèk kot ayat Quran, punya penjelasan lam ilmu fiqah nyang geubicara cara peubuet, syarat peubuet. Ya, bicara dalam ilmu tasawuf peugah akibat. Ban lhèe boh ilmu nyoe dasar ayat Quran dan hadis. Kemudian di masa Rasulullah, Quran, hadis. Kemudian lheueh wafeuet Rasulullah, tamah ijma, qiyas, tamah lom istishab dalam mazhab Syafi'i. Ya, Meunyoe nyan, na soe nyang bak kot, nyan ureuëng hisab takira. Meunyoe geujak beutôi fiqah, nyan ureuëng meugampôh gaya beutôi. Kemudian, Nabi neubayang di saboh watée, Nabi nasihat kepada kaum, kepada umat, kepada sahabat. Seolah-olah watée ureuëng deungoe nasihat Rasulullah, nasihat nyang terakhir. Neumoe sahabat, "Ya Rasulullah, neuwasiat kepada kamoe, ya Rasulullah, saboh wasiat nyang kamoe nyoe bisa seulamat dunia dan akhirat." Lé Rasulullah neukheun, "Singoh eunteuk hana lé lôn, akan takalon keukhilafan nyang cukup le. Bermacam model pendapat, berpecah belah umat lôn, 73 macam. Nyan bandum-bandum woe lam neuraka. Keucuali saboh." "Toh saboh, ya Rasulullah?" "Alaikum bi sunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Na ingin seulamat? Mat sunnah lôn. Mat sunnah khulafaur rasyidin. Singoh eunteuk wafeuet lôn, 30 thon lheueh wafeuet lôn, pimpinan-pimpinan di masa 30 thon nyan geuibarat deungon khulafaur rasyidin. Teunyata lheueh wafeuet Rasulullah, soe meunjadi pimpinan? Saidina Abu Bakar. Meusidroe hana khilaf. Nyan keuh Khulafaur Rasyidin nyang peurtama, Saidina Abu Bakar. Ijma. Jadi, makna ijma keu Rasulullah, "La tajtami'u ummati ala dhalalah." Han meusaho umat lôn, han meusapat umat lôn di ateueh buet teusalah. Jaminan Rasulullah, ittifaq ulama, geukheun ijma. Lheueh wafeuet Rasulullah meunjadi pimpinan Saidina Abu Bakar, ijma. Watée keuneuk wafeuet Rasulullah, neutunyok pimpinan Saidina Umar. Meusidroe hana khilaf, nyan ijma. Pimpinan Saidina Umar 7 thon. Wafeuet Saidina Umar, meunjadi khalifah Rasulullah Saidina Utsman 13 thon. Wafeuet Saidina Utsman, meunjadi khalifah Saidina Ali 4 thon siteungoh, salah. Abéh masa peuet ureuëng nyoe 29 thon 6 buleuen. Tamah 6 buleuen teuk ngon Saidina Hasan, geunab 30. Watée wafeuet Saidina Ali, neuboh pimpinan Saidina Hasan. Geunab 30 thon Saidina Hasan neupulang jabatan nyoe keu Saidina Muawiyah. Kareuna pakon? Meunyoe neumat di ateueh 30 thon kon lé Khulafaur Rasyidin. Kareuna Khulafaur Rasyidin peuet nyang muktabar limong ngon Saidina Hasan. Watée trok lheueh wafeuet Saidina Ali, neuboh pimpinan Saidina Hasan. Keumudian Saidina Hasan watée ka trok 30 thon, meunyoe neumat kon lé Khulafaur Rasyidin, maka neupulang jabatan nyoe keu Saidina Muawiyah. Watée zaman nyan beungéh peuikot Saidina Hasan, Kamoe muboh keupimpinan geulantoe yah neuh, geulantoe ureuëng syik neuh. Tapi droeneuh trok até neupulang jabatan nyoe keu musoh ureuëng syik neuh, Saidina Muawiyah. Neuhô sinan, hô dilée. Lôn watée neuleumong lôn lé ureuëng syik lôn dalam leumong ureuëng syik lôn Rasulullah, neumeusuak bak ulée lôn. Watée neukheun lé ureuëng syik lôn Rasulullah, aneuëk lôn nyoe keuh sayyid. Nyoe keuh ureuëng seumike buet hana soe seumike lé singoh, nyoe aneuëk lôn. Uroe nyoe lôn seuleusaikan su ureuëng syik lôn. Maka baru salam eungkot droeneuh nyan, nyoe nan silakan. Baru Saidina Hasan meu-eu Saidina Muawiyah. Phon Saidina Muawiyah hana jeuet jak. Karena takot keu lagée nyan. Meunyoe kemudian neukheun Saidina Hasan, meunyoe droeneuh ragu, droeneuh neuba teuntra, lôn lôn ba teuntra, kamoe muphom peuet mata. Maka seuleusailah lagée nyan cara hingga geupulang jabatan Saidina Hasan keu Saidina Muawiyah. Ya. Jadi, beutamé ikot lé tanyoe meunyoe nan peuet Khulafa Rasyidin nyang muktabar limong ngon Saidina Hasan. Kata-kata Rasulullah watée neumarit, meunyoe ék bangai teuh muphom. Meunyoe ék carông teuh payah seumike. Ya. Karena su Rasulullah jawami'ul kalim. Singkat, padat. Meunyoe ék bangai teuh muphom teudeungoe Rasulullah neupeugah haba. Meunyoe ék carông teuh payah seumike. Meunyoe meunan, mantok hadis keu Saidina Hasan. Rahsia hadis, lam hadis neuka neumarit keu Rasulullah hana habéh-habéh. Meunyoe meunan, mantok hadis keu Saidina Hasan. Rahsia hadis nyan keu Imam Mahdi. Ya. Karena neukheun aneuëk lôn Said, nyoe keuh aneuëk nyoe nyang seumike mantok keu Imam Saidina Hasan. Rahsia hadis mantong hana habéh-habéh Rasulullah keu Imam Mahdi. Ya. Meunyoe meunan geutanyoe malam nyoe ka tateupeue ilmu fiqah, ilmu fardu ain. Ilmu tasawuf peugah faidah jih. Meunyoe meunoe tapeubuet, meunoe laba. Meunyoe meunoe tapeubuet, meunoe rugoe, nyan keuh ilmu tasawuf. Jadi, meunyoe meunan, na kadang-kadang dak di Aceh ka mulai ureuëng boikot ilmu fiqah, hanjeuet. Meunyoe meunan, malam nyoe tabeuet asal-asal ilmu fiqah nyang gurée-gurée geutanyoe beutrok sanad keu Rasulullah. Ya. Jadi, bék mudah-mudah watée gob boikot, di geutanyoe tatinggalkan. Nyoe malam nyoe, tacok sanad ilmu geutanyoe nyang na di Aceh, sehingga beutrok keu Rasulullah. Ya. Ya. Jadi, meunyoe meunan, tapeugah bacut, di lôn, lôn tuan beuet thon 70 di Kurot Lintang, Buleuen Peuet. Ha, uroe Rabu, ka siteungoh sa karab watée luhur, ujeuen bacut. Kemudian, thon 70, thon keu-75. Gurée ulôn tuan Abu di Kurot Lintang, droeneuh nyan neubeuet bak geutanyoe masyhur nyang tateupeue Abu Abdul Jalil Buloh nyang muprang ngon Jepang. Abu Kurot Lintang droeneuh nyan 8 buleuen neubeuet syahid Abu, sehingga Lheueh nyan baru